Ang sa indong tigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, 8 kan Oktubre taon 2022. Liwat ming ihatod sa indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live po nito kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM as in 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Ang aran kan Bilog na News Team. Ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, ayuda para sa mga pamilyang apektado kan demolition, pigsyerto ni Alkalde Nelson Ligason. Aramontan detalya sa halik kay Joel Sulina. Inasigurar ni Mayor Nelson Ligason sa 16 na pamilya na inot nagdakita sa Santa Cruz Event Center matapos ma-demolish ang sa indang harong sa Fernandez Compound sa Barangay Santa Cruz. Naan mga ini magkakaigwa asin matataonan ni relocation sa lote na pagrurugaring kansyonada, partikular sa Barangay Kararayan. Aldaw na Webes, nakipagampangan ng alkalde sa mga nasambit na apektadong pamilya kan demolusyon. Kung saan, sinabi kang alkalde na igwanang nakatagama sa mga ining lote para liwata makapagpatinduga kan sa indang sadiring lugar o residensya. Kay basinda CSWDO Head Annabel Vargas asin HSDO Department Head Engineer Rolly Campillos tig-assess ang mga nasambit na pamilya para man maproseso ang mga kinakaipuhang dokumento asin maging marikas na maidakita asin marelocate. Apera pa kaini, sinugo naman kang alkalde ang City Engineering Office sa General Service Division nagibuho na maniligong preparasyon sa lugar o lote kung saan i-relocate ang 16 na nasambit na pamilya na ngunyan na temporalyong nakadakit sa Santa Cruz Event Center. Bagay na haloy ng nadesisyonan asin dayta maninuhuna na idadago sa asin mangyayari si demolition pero si pagmonitor ta, si pag-asikaso sa paagi kan mga opisyales, mga empleyado kan lokal na gobyerno kanaga, yaon po. Asin ngunyan, duman sa meeting, si asigurasyon, in fact may nakatagama na po kitang lote para duman sa mga nagkagarabaan, nawaranin, may istaran. Matao po kita. Ang sabi ko po sa INDA, kung bakong Lunes, Martes, si magkakanigong asistensya pa, si paghahanda kan lugar na tutugdukan, basta kaya kan lokal na gobyerno kanaga, i-extender ta, itatao ta po sa INDA. Marurumduman na dawa yaon sa luwas kang nasyon ng alkalde tulos na ipinagsugo kahini sa mga opisyalis kan city government na tabangan asin asistihan ang mga apektadong pamilya na bununtad ng nag-evacuate matapos na i-demolish ang sa indang mga harong sa nasambit na lugar como igwana ng court order para sa nasambit ng demolusyon. Sa report kang HSDO asin CSWDO, igwa pang mga pamilya sa loob kang Fernandez Compound, mantangan iba, igwa namang nalipatan. Nakipag-koordinar naman ang lokal na gobyerno sa iba pang ahensya de gobyerno, siring kang Presidential Commission for Urban Poor Affairs para man sa magagamit na materyales sa pagpuon kan pagpapatindog kan mga harong kang nasambit na mga pamilya. So bago, igwang representante ang Presidential Commission for the Urban Poor, asin ipinakiulay ta nangako na dadarahon ining issue na ining bagay na ini sa Department of Human Settlement and Urban Development, DSUD, and NHA para makasecure ni magkakanigon tabang sa paharong asin ano pang asistensya para sa mga pamilya na nagkagarabaan nawaranin harong dahil sa demolition. Para sa Nagangunyan News,
Mientras tanto, water pumping station sa Ciudad Dinaga kan MNWD piglalaumang madudugangan antes matapos ang taon. Ang detalye sa halik kay Paulo de los Santos. Tanganing madugangan ang pumping stations na mataong kasimbagan sa supply ng tubig na kaipuan kan mga konsumidor. Padagos ang Metro Naga Water District o MNWD sa pagtapos sa 4 na pumping stations bago matapos ang taon. Sigun kay MNWD General Manager Florencio Mongoso Jr., nakatutok ang sayang opisina sa pagpatapos sa San Felipe Pumping Station 2, Pacol Pumping Station 5, Carolina Pumping Station 4, asin Carolina Pumping Station 5. Dugang ni Mongoso, dati ng pigpuunan ng konstruksyon kan mga nasambit na estasyon, alagad na pendyente ang trabaho, huli sa kakulangan sa pondo, huli digdi. Padagos ang paghinguha kan Water District sa pagtipid, tanganing mabusbusan nin bastanteng pondo ang pagpatapos kan mga estasyon nin tubig na piglalauman na malaog sa sistema kan MNWD sa first quarter kan taon 2023. Pigkakarkulong 15 sagkod 20 milyones pesos ang kabilugan kan kaipuan na pondo kada estasyon na pigtatapos. Usually, ang sarong pumping station will cost you around 15 to 20 million. Arog sa kayang kadakula. Kaya dito talaga pwedeng lagdoon na siwalo sa raruan. Permina pong ipaprioritize ta. Arin si mga dapat inuton, si pwedeng mag-alat-alat muna. Sa kapasidad po talaga pinansyal, medyo masakit-sakit. Mientras tanto, piglalauman na maaprubahan kan MNWD Board of Directors ang budget kan Water District para sa taon 2023 na daipapigsambit ni Mongoso huli sa nagpapadagos na proseso. Sigun pa kay Mongoso, gagamiton ang 2023 budget na sa presente subject for final approval kan Board of Directors sa pagpatugdok kan 4 na dugang na estasyon ng tubig, partikular na ang Almeda Pumping Station 2 asin 3, Siringman, Tigsaro sa Banwaan, Ningain sa asin Magaraw, nasakop kan coverage area kan MNWD. Naglalaom ang General Manager na mabuelta sa normal na operasyon ang MNWD sa 2024. Alagad pigsyerto kay ni na day mapundo ang pagdugang nin water pumping stations huli sa pagdugang kan populasyon asin negosyo. So hopefully po by 2024, back to normal na ang operations ta. And dahil man po kita kayan mapundo dyan at aram mo baga ang populasyon, si pag-abot ng mga bagong negosyo, sa ibang mga konsiderasyon, talaga pong everyday life kang tao, kaya po ang tubig. Mabubuhay ka man mayong kuryente, pero nung ka man mabubuhay mayong tubig. Kaya po araw kayan ang dapat pananaw, kaya dapat gabos na expertos na pwedeng gibo na, and then na po magparahalat kang maabot pang mga panahon, kundi dapat si kayang gibuon ngunyan gibuon. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Sa iba pang bareta, lokal na gobyerno kanaga liwat nagtagamang fundo para sa pagpapadagos kan Business Stimulus Program. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Padagos pa man giraray ang Business Stimulus Program para sa mga small and medium enterprise sa syudad na naapektuhan kang pandemya poon kang kabangaan kan taong 2019 sagkod 2021. Sigun kay Konsehal Joe Perez, nagtagama ang lokal na gobyerno sa paagi kang inaprobahang resolusyon kan sanggon ang panglungsod ning 5 million pesos ngunya na taon para sa nasambit na programa na ang katuyuhan maayudahan ang mga naluging SMEs matapos maapektuhan kang pandemya sa COVID-19 ngaring makabangon kaibaan sa indang mga empleyado. Aminado si Perez, dadawa na nga naging bukas na ang mayoriya kan mga negosyo sa syudad. Pasaro-sarong igwang nagdudulok sa Metro Peso asin sa iyang opisina para mag-avail kang programa asin ini maagi sa proseso asin validation kang sa indang opisina asin Metro Peso kung mag-qualify ang sarong aplikante. Sinabi pa kang konsehal na igwa pang natatadang labisa 4 million pesos na fundo para sa Business Stimulus Program na zero interest para sa taong 2022. Mantang si mga nainot ng mga SMEs na nakapag-avail kang primerong lutsada kang Business Stimulus Program poon 2020 asin 2021
ang nakapagbayad na, mantang nagpapadagos pa man sa pagbayad ang iba matapos hindang singilon kang gobyerno lokal. Luway-luway pa po, may mga nag-avail pa po, igwa pa man kitang natatada. Siguro may mga ano pa po kita, 4 million na natatada. Available pa po yan. Ang kaipuhan lang po na probaran kang aplikante na ang sayang negosyo na apektaran kay itong COVID-19 kan 2019. So dahil kabali dyan, sinapuan pa lang na negosyo. Kung nagnegosyo ka 2020, dahil ka qualified. Specific po sa sakuyang ordinance, iyan po ipapautang may dumansa na tamaan kang COVID-19. Kunyan, sige-sige pa man po, luway-luway, miski saro-saro, gustong sabihin try, kaya nangangaipuan talagang ayuda. Para sa Anaga Ngunyan News, Joel Sulina. Moratorium sa pag-ako kan mga bagong aplikante kan Socialized Housing Program kan lokal na gobyerno Canaga, pasado na sa sangguniang panlunsod. Ang detalye sa Liki Paulo de los Santos. Tanganing maparikas ang proseso kan pagtaong lote sa mga dati ng qualified applicants kan kaantabay sa kauswagan Socialized Housing Program kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga, Pigmarhaya na ipasara kan sangguniang panlungsod ang resolusyon na nagdedeklara nin moratorium sa pag-ako nin mga bagong aplikante kan programa. Sigun kay Konsehal Jesse Albius na iyo ang padrino kan resolusyon, pamayo kan Committee on Housing and Settlements kan sanggunian ang moratorium o temporaryong suspensyon sa pag-ako nin bagong aplikantes kan programa mataw nin dalan sa Housing and Settlement Development Office o HSDO na ma-revise asin ma-update ang lista kan mga dati ng aplikante na nagpakol na sa 5,951 persona. Pigsabi ni Albios, susog sa datos kan nasambit na opisina, may mga personang nakalista bilang aplikante poon pa kan 1993 sagkod 1994, mantang an iba haloy nang nagtalikod sa kinakban. Dugang kan konsehal, may nagkapiraman ang nakalistang aplikante na day naman qualified sa programa, makalis magkaigwanin sa diring lote. Paliwanag kan konsehal, oras na makabakal ang lokal na gobyerno nin panibagong lote para sa kantabay sa kauswagan program, mas magiging madali ang proseso nin pagtaong lote sa mga qualified asin dati ng aplikantes kung mapura na sa listahan kan HSDO ang mga aplikanteng day naman maninigo na ilista bilang beneficiaries kan programang paharong. So ini yung moratorium na niyo, mataon ini yung pagkakataon na mabalidate sa mga listahan tanganing pag-abot kan time na ready na sa tuwang mga relocation sites, ready naman ang sa tuwang listahan. So mas magiging madali ang transition, mas magiging madali ang pag-transfer duman sa mga qualified na beneficiaries. Sa presente, padagos ang lokal na gobyerno sa proseso nin pagbakal sa 13 hectares na daga sa Barangay Pacol asin 2.3 hectares na lote sa Barangay San Felipe nagagamiton bilang dugang na socialized housing site. Pigsabi pa ni Albios, nasa 1,600 sagkod 1,800 na beneficiaries ang manginginabang sa pigbabakal na daga sa Pacol, mantang nasa 300 na beneficiaries ang maakomodaran kan pigbabakal na daga sa San Felipe. Pig-alokar kan lokal na gobyerno ang inisyal na 100 million pesos na pondo para sa pag-purchase kan mga nasambit na propriedad. Ang pagkaaram ko duman sa parting Pacol, around 13 hectares ito. So kaya niyang mag-accommodate mga 1,600 to 1,800 na beneficiaryo. Digdi man sa Barangay San Felipe, 2.3 hectares. So more or less kaya niya mag-accommodate ni around 300 beneficiaries. So dakulang tabang iniyo, at least makakatao siya ng mga 2,000 estimated na mga recipientes sa tuyang socialized housing program. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, Public Safety Office gustong bumakal nin dagdag o nin towing truck asin dagdag na ekipahe. Ang detalye sa Liki Joel Sulina. Positibo asin naglalaom si PSO Director Rene Gumba na maaaprubahan sa konseho o sangguniang panglungsod ang pigproponir nindang budget para sa pagbakal ni daning towing truck asin dugang na service vehicle asin iba pang kinakaipuhan kan sa indang opisina para sa indang serbisyo. Sigun kay Direktor Gumba,
naka-incorporate na sa pinagahagad din ng budget ang fundo para man sa pagbakal ning towing truck, boom truck asin bagong mga service vehicles, pangribay sa mga raot asin luma ng mga mobile o vehikulo na multipurpose apera kan service vehicle, pwede nang magamit na kargahan ng mga ekipahe asin gamit na pang emerhensya sa panahon ng mga kalamidad. May naka-incorporate duman, hopefully ma-approve. Ngunya na taon. Kabali din duman si pag-rebate na kang mga bihikuluta na medyo nagbabar down na. Sa ngunyan, duwa ang mobile mi na dahil nag-aandar. Saro na sana ang nag-aandar pero may raot man. Raot so aircon, may ng kiyan. Okay pa man sumakin na. Ang pakiulay mi po, bako ng mobile na kiyan, adventure ang babakalon mi. Ito ng garo truck na sadit na multipurpose. Dahil may kaipuan si mga aircon na bihikulo na magpatrolya. Kaipuan mi so kargahan ng mga tao, ng mga wheel clamp, ng mga gamit. Pati pag-assister na din kung may mga kaimanwa kita na kaipuan i-transport from one barangay to the other. Pwede ta na mapakinabangan ang mga arog kaya na bihikulo. Sumpay pa ni Direktor Gumba, apera ka mga bagong service vehicles, nagproponirma ng opisina ng daning pagbakaling dugang na mga equipments as in devices, arog kang CCTV cameras. Katakod kan palagos na pag-upgrade o modernization programa kang opisina in preparasyon naman sa paglipat tinda sa command center sa Center for Safety and Resilience sa New Banatas Development Area. Natiglala umang pupuunan ang konstruksyon kang edibisyo ngunya na huring parte kan taon o sa masunod na 2023. 16 units ang functional and then we are in the process of procuring 36 additional units for the city. So ini pong 36 additional units na iyon na so pagpuunta kang garo modernization system kang sa tuyang CCTV. May kasabay na ining command module na pwede na sa mga features like facial recognition, plate number recognition. So yun na yan, so pinupo ng ta. Ang intensyon ta po digdi, ining procurement na pangdagdag ta na duman sa ililipat na sa Balatas. Duman sa command center by next year. Para sa Nagangunya News, Joel Simina. Mga minor de edad na nagbabarsay-basay sa merkado publiko kan Ciudad Dinaga, pig-rescue kan CSWDO. Ang detalya sa halik kay Paulo de los Santos. Bilang pag-ataman sa mga kaakian asin pagkomple sa mga pulisiya kan lokal na gobyerno na may kinaaraman sa kapakanan kan mga hoben, padagos ang pagmonitor asin pag-rescue kan City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa mga menor de edad na nagbabasay-basay sa sentro kan Ciudad Dinaga lalo na kun oras nin klase. Ini ang pigtawan doon ni Annabel Vargas, pamayo kan CSWDO, katakod kan 13 persona, kompuesto nin 6 na babae asin 7 kalalakihan na nagbabasay-basay asin pig-rescue kan opisina sa Naga City People's Mall, katuwang ang Market Enterprise and Promotions Office kan Huwebes nin aga, Oktubre 6. Sa 13 persona, 4 digdi nasa tamang edad kaya pigpapuli na sa kanya-kanyang mga harong. Tulo sa 4 na pig-rescue, may edad 18 sagkod 20 anyos. Mga gikan sa banwaan nin Libmanan, tanganing maghanap nin trabaho, mantang ansaro, taga-barangay Igualdad, na day makapuli sa saiyang lugar, huli sa umakan sa iyang mga kaiwal. Huli digdi, tulos na nakipagtabangan, ang CSWDO, ki Kapitan Antonio Galido, tanganing maprotehiran ang konstituente asin maalalayan sa pagsumbong sa mga autoridad. Siyam sa 13 persona, mga menor de edad. Kabali na ang sarong babae na taga-Kanakman asin sarong lalaki nagikan pa sa Kamaligan, Camarines Sur. Sigun ki Vargas, pig-refer sa Municipal Social Welfare and Development Office ang mga menor de edad. Hali sa luwas kan syudad, ang 4 na babaeng mga taga-syudad, pig-kustodiya sa Women's Home, mantang sa Naga City Children's Home, ang 3 lalaking mga taga-Naga. Pigsabi ni Vargas, mantang nasa irarom kan assessment process kan lokal na gobyerno, ang mga pig-rescueng mga menor na residente kan syudad, gigibuhon kan opisina sa saindang mga magurang an home visit, tanganing maimpormaran an kamugtakan kan saindang mga aki, asin tulos na magkaigwanin agreement, mapadapit sa release kan aki. Dugang ni Vargas,
posibleng may problema sa aspeto kan pamilya ang mga hobe na pig-rescue kaya nagsayuma ang mga ini na magpuli sa kanya-kanyang mga harong asin nagpapabakal nin gulay sa merkado publiko kan syudad. Sabi pa ni Vargas, delikado para sa mga hoben ang magtinir sa kasentruan kan syudad asin kamautan kan lokal na gobyerno na magplase ang mga ini. Depende, ang gigibun ming inot, i-interview mi si mga aki. Siyempre, dahil nga ni abo magtinir sa harong, posible may problema sa law kang harong. So pag na-assess yan kang social worker, mahong visit ang social worker sa mga magulang para ipaabot na si mga aki indang nawawara, yaon sa children's home, yaon sa women's home. So magkakaigo po ining agreement kasi lalong-lalo na kung ang aki nakaklase. So kahit po na i-release man tulo siya kang institution. Sa presente, pigkakarkulong 20 minor de edad na babae, ang piggaataman kan lokal na gobyerno sa women's home, mantang 21 mga lalaki ang nasa kustodiya kan Naga City Children's Home, dahi pakabaliligdi ang mga bagong rescue kan CSWDO. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang mga bareta, Traffic Management Division kan Public Safety Office ipigbalyos sa Plaza Quezon. Ang detalye sa haliki Joel Solina. Sa objetong mas maparating sa publiko asin maging madali na ma-access ang opisina kan Traffic Management Division kan Public Safety Office, ipigdakit na ang opisina sa Plaza Quezon. Ini ang sinabi ni PSO Director Rene Gumba sa weekly media briefing kay ni kan Miyerkules kung saan ang gabos na concerns sa traffic, kabali na ang apprehension ka mga traffic violators, lost and found na pinag-turn over kan mga tsuper ni mga public utility vehicles asin iba pa. Anduma na sa Plaza Quezon dadarahon. Naglalao man ang opisyal sa paagi kay ni mas may improve ang epektibong serbisyo na pinagtatao sa publiko kan Public Safety Office Traffic Division. Katakod kan pagmantinir kan maray na bulos ning trapiko, urog na ang safety kan lambang road users, mga motorista, matanos na pagpapasunod kan lay sa trapiko. Ipaaramta lang sa publiko na sa tuyang Traffic Management Division pinagbalyutan na duman sa Plaza Rizal, sa Plaza Quezon, sa stage mismo, sa opisina duman, ang naka-station na duman ang satuyang Traffic Management Division. So gabos na mga concerns ta manunungod sa trapiko, maski sa mga pampasadang trimobile, mga padyak, mga jeep, duman na po pwedeng idulok ang mga concerns, reklamo, pag-umaw, pati sa mga nawawara, mga lost and found sa mga trimobile, sa mga jeep, duman na po. Naging mas accessible ang satuyang transaksyon sa transport sector kung yaon duman sa kasentruhan. Mientras tanto sa datos kan vehicular accident o road crash incidents sa loob kan syudad, sinabi ni PSO Director Gumba na halangkaw ang numero kaini na uminabot sa 1,032 na mga aksidente sa mga tinampo na naire-report sa Communications and Emergency Services Division kang taong 2021, kung saan 450 ang mga na-injured sa mga nasambit na aksidente asin 582 ang mga naka-aksidente o damage to property asin bayo ning na-report na injuries. Alagad ini halangkaw pa manggiraray asin mawot nindang mapababa sa paagigan tamang pag-edukar asin impormasyon na sa mga tsuper o road users aring magsunod sa lay trapiko. Pero halangkaw po ining numerong iniyo. Kaya may mga nagsasabi, anong nga maurulay kitang speed limit, traffic man nga niya, dahil nag-aarabante. Unfortunately, even with that situation, halangkaon po ang road crash incidents igbisa sa tuyang syudad. So ang objective ta, ngunyan na taon, magbaba ini. Halos araw daw, may nagsasalpukan na motor, may nagsasabitan ng mga auto. So we are working on lowering these statistics, hopefully this year. And kung dahil po ini maibaba, we will come up with more drastic intervention by next year. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. 8,000 na puunin kahoy itatanom kan lokal na gobyerno kan Naga sa irarom kan Forest in Our Meads program. Ang detalye sa haliki Paulo De Los Santos. Mayo nin problema sa supply kan mga puunin kahoy para sa Forest in Our Meads o FOM program kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga. Ini pigtawan doon ni Engineer Dan Seya, project coordinator kan nasambit na programa
katakod kani katulong taon na anibersaryo kan FOM Oktubre 3. Sigun Kiseya, dakol an supply country sapling sa Naga City Nursery para sa mga grupo o individual na maut magtanom nin kahoy sa sadiri mananatad o sa mga easement lands kan syudad na maut tanuman sa tabang kan programa. Dugang ni Seya, bukas ang City Mayor's Office asin ang City Environment and Natural Resources Office sa City Hall para sa maninigong koordinasyon na may kinaaraman sa greening activities kan syudad. Naglalaom si Seya na maging pangarugan ng FOM program kan mga pagtaraid na banwaan bilang paglikay sa anuman na epekto kan climate change. Po sa mga naghihinanyog, dakulang bagay po na sa tuya pong pinapaintindi na ang syudad ninhuli sa FOM, dagos-dagos po na gustong magtanom ng mas dakul na kahoy, mas maray. So, padagos po ang pangapudan ni sa mga grupo, individual na gustong mag-participate, na kisera magtanom sa Naga. Parte sa Naga, kung aram ninda o day aram, magsabi sa syudad, sa Mayor's Office, sa City Enro, para po matawan ng lugar na matatanuman. Sakaday mamroblema para sa mga pananom, tadakol po kitang ipinapanaong pananom. Maging iyan man sa natad, maging sa mga areas na gustong matanuman. Poon kan itugdas ang programa kan Oktubre 3, 2019, nagsakat na sa 33,000 na poonin kahoy ang pigtanom kan programa sa tabang kan manlain-lain na grupo asin individual gikan sa mga iba-ibang sektor. Poon Enero 1 sagkod Setyembre 30, 2022, haros 9,000 na poonin kahoy ang pigtanom sa lindong kan programa. Kan nakalihis na Sabado, Oktubre 1, maabot 800 ang pigtanom kan FOM sa Parkview San Felipe, Sitio Abrigo sa Barangay Pakol, asin Malabsay sa Barangay Panikwason. Pigsabi pa ni Seya na bago matapos ang presenteng taon, target kan programa na magtanom pa nin nasa 8,000 na poonin kahoy. Para sa Nagangunya News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, Rotary Club of Naga, katuwang ang lokal na gobyerno kan syudad asin iba pang partner agencies nagkondusenin ngirit Bicol. Ang detalles hali kay Paulo de los Santos. Pagpatapos na, civil works kang pinapatindog na multi-million project hali sa Pagcor na 2-story multipurpose evacuation center sa New Banatas Development Area. Sigun kay Mayor Nelson Ligacion, nilalauman na sa maabot na Oktubre 10, formal lang maituturn over sa lokal na gobyerno ang nasambit na bagong edifisyo na pinuunan ang patrabaho kang nagtalikod sa ng mga bulada sa loob kang New Banatas Development Area kung sa inyaon man ang iba pang mga public structures kan lokal na gobyerno asin iba pang ahensya de gobyerno. Pinasalamatan man ni Mayor Nelson Ligacion ng Pagcor sa paagikan presidente kay ni asin Chief Operation Officer na si Alfredo Lim na nasa man na Bicolano na nagtabang para man ma-realisar ang proyekto. Ini po si na-requesta sa Pagcor worth 30 million pesos, multipurpose evacuation center. Multipurpose dahil aram taman, bihira man ang kalamidad. Pag kinakaipuhan dahil sa kalamidad, gagamiton ta siya. Pero most of the time, gagamiton ta siya as event center. Pareho kan duman sa Santa Cruz Event Center. Sumpay pa kang alkalde, oras na ma-turn over sa lokal na gobyerno ang edifisyo, digdi niya man gigibuhon ang first 100-day city report poon kan sa iyang ikadawang termino kung sa ilalatag ang mga nahaman asin na ginibo kan sa iyang administrasyon asin ang mga plano sa mga masunod pang panahon para sa mga taga-syudad ning Naga. Digdi gigibuhon itong first 100 days report. Kan nakaagi po bagang term kan sa indong lingkod, nag-render man ako in first 100 days report kung sain sinabi ta paisita sa mga taga-Naga lalong-lalo na kung ano si mga nangyari as in ano si direksyon kan sa tuyang administrasyon. So siring man sa October 18 in a session, regular session of the Sangguniang Panglunsod, na-requesta na instead duman digdigibuhon ang first 100 days report. Para sa Nagangunya News, Joel.
Rotary Club, katuwang ang lokal na gobyerno kanaga sinibapang partner agencies nagkondusin ngirit Bicol. Ang detalye sa haliki Paulo de los Santos. Bilang tabang sa mga personang pigmundag na may cleft lip o pungit as in cleft palate o bungal, pigbunsod kan Rotary Club of Naga as in iba pang organisasyon katuwang ang lokal na gobyerno kan syudad din Naga ang ikaapat na serye nin Ngirit Bicol operasyon para sa bingot as in ngongo sa Naga City Hospital o NCH kan Oktubre 4 sagkod 7, 2022. Sigun kay Dr. Ronaldo Amoranto, Assistant Chief kan NCH, naging target kan libreng operasyon ang 60 beneficiaries na pigtiripon kan mga partner organization sa syudad as in Camarines Sur, alagad pig andaman ang pagruso nin dakol pang pasyente na nangangaipo kan libreng reconstructive surgery na pig-refer sa aktibidad. Huli digdi, pwede ma-extend ang operasyon ni nagkapirang aldaw o simana in kaso na magsobra numero kan pasyente sa numero kan target beneficiaries. Dugang ni Amoranto, pigtutugutan na ibuelta para sa libreng reconstructive surgery sa ospital. Makaliis ang 2 simana ang mga pasyenteng pigsayumahan na operahan durante kan Ngirit Bicol 4, huli sa sipon, abo o pneumonia. Siring man ang mga pasyenteng nagsobra sa target beneficiaries na madepende sa schedule. Naging bukas ang operasyon sa mga pasyenteng may siring na kamugtakan, may edad 3 bulan pataas. Alagad kay puan na uyon ang saindang timbang sa saindang edad. Pagkakarkulong 26 na pasyente ang naakomodar kan ospital sa enot na aldaw kan operasyon. Kabangaan kan 50 pasyente na kayang akomodaron kan establisamento. Pigsabi pa ni Amoranto sa Our Lady of Lourdes Infirmary sa Barangay Carolina, papadagoson ang 10 sa 60 target beneficiaries huli sa nasambit na limitasyon kan ospital. Ang mangyayari araw kani, kung sakaling dahil may maoperahan yan, dahil may maoperahan sa laog ng 4 na aldaw, siyempre may mga excess, araw ka yan, pwede sila magbalik kami ang ma-schedule, digdi may manggirara gigibo. Libre manggirara yan. Pareho manggirara ang programa. Tapos, si mga saro pa, ito mga day na clear, mayong clearance, siyempre day siya mauoperahan ngunyan. Papabalikon mo yun after 2 weeks, i-reassess mo ang pasyente kung pwede na maoperahan. Ano mga day na operahan? Tawta day pwede maoperahan. Nag-aabo, may sipon, may pneumonia. Sa assessment ni, day siya clear ang samuyang pediatrician. Napikiclear yan ni Dr. Villamora. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Yan tras tanto sarong fraternity group nagsagibo nin o nanginutan sa bloodletting donations. Ang detalye sa haliki Paulo de los Santos. Sobra sa 60 na mga bags ng dugo ang natipon sa ginibong bloodletting activity sa Civic Center na pinagpanginutan kan sarong organisasyon sa syudad, katuwang ang lokal na gobyerno kan syudad asin Bicol Medical Center Blood Bank. Pinasalamatan ni TGP Metro Naga Council Chairman Gio Almonte Jr. ang mga nagpartisipar asin nakasumaro sa ika-8 taon nga na bloodletting activity kana grupo na may titulong Dugong Triskilyon kasabay kang ika-54 taong anibersaryo kang pagkakamukna kang Tao Gamma Pi parte kang mga nakalinyadang aktibidad kang nasambitang organisasyon na nasaro sa mga aktibong nagsusuporta asin voluntad na nagdudonar kan dugo para sa mga pasyente na nangangaipo kay ni. Nagpapasalamat ako sa inot na inot sa Naga City Government, si Mayor Son Legacion, sa tuyang City Administration na si Brad Elmer Valdemoro, sa pagpagamit kansenda mga fasilidad digdi sa Naga City, pati na rin sa pagsuporta sa mga aktibidades kang Tao Gamma Pi digdi sa Metro Naga Council. At panduwa is ang BMC, ang Bicol Medical Center na yaman digdingon yan sa Naga nakatugdok. Nagpapasalamat ako sa INDA, sa Gabus na chapter na nag-donate at ibang municipal council na nagdigdi para mag-donate sa bloodletting na iningon yan. Sinabi ni Dr. Sara Dunakaw, ang blood donor screening physician ng Bicol Medical Center National Voluntary Blood Service Program na sa presente yellow code ang supply kan dugo sa blood bank ng BMC. Bastante ini para man sa mga pasyente na nangangaipo ng dugo para sa saindang medikasyon. Ini ninhuli man sa mga siring na pinag-oorganisang
blood donation campaign kan mga grupo o organisasyon sa komunidad na dakulang bagay nga ring dai maubusan ning supply ning dugo. So sa araw po kaning mga pagkakataon na nagkakaigwa kamo ning mga augmentation sa samuyang blood stocks, like at the moment we are here na conducting a blood donation activity, itong sa indong dugong triskelyon bloodletting activity. Dakulang bagay po ini para makatabang na medyo madagdagan din po ang samuyang blood stocks para po sa mga nangangaiputang mga pasyente. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Solina. Huring Bareta Halloween activity gigibuon sa City Hall. 300 na mga kaakian piglalaumang mapartisipar. Ang detalye sa haliki Joel Solina. Gigibuhon sa maabot na petsa 31 kang presenteng bulan ang sarong aktibidad para sa mga aki kan mga City Hall employees nga ring mataonana ning panahon na makabanding asin magkaigwa ning active physical activity ang mga ini lalabi man sa 2 taon na nauntok sa laog kan sa indang mga harong huli man sa humaagang pandemya. Sa October 31 po magkakaigwa ning trick or treat sa mga aki digdi sa City Hall. Ay po para sa mga aki kang mga empleyado, pamangkin, makuapo o utugang na nag-iedad 12 years old pababa para man po maging maugmaman si mga aki kang sa tuyang mga empleyado digdi sa City Hall. Sigon kay City Administrator Elmer Baldemoro, total na 300 na mga kaakian na related sa mga City Hall employees ang target na makabali sa trick or treat sa nasambit na aldaw. Nagpuna man sinda ng registration kan mga mapartisipar. Ngunya na simana kung sain ang karibay kan mga tiket, sarong staff toy o anuman na klase ng kawatan para sa mga aki na titipunon man asin itatao sa 300 man ng mga indigent children kan syudad. Sigon kay Baldemoro, ang lokal na gobyerno kan syudad Dignaga sa paagi kang Naga City Council for Welfare and Protection of Children asin kang Naga City Social Welfare and Development Office, katuwang ang iba pang mga opisina kang gobyerno lokal asin ahensya ang nagtatarabangan para man sa diretso kan mga kaakian lalo na ang mga tios maging ang mga abandoned children na nasa pangangataman kan children's home asin iba pang institusyon. Ang ticket para makabali, ini pong matitipon na kawatan, iyo man po ini itong itataota sa 300 na mga indigent children sa paabuton na Disyembre. Kaya ito pong mga itataong kawatan kaining mga aki ka mga empleyado kang City Hall, itatao man lang po ni duman sa mga indigent children pag abot kang Kapaskuhan. Titiripunon taman po si mga indigent children magkakaigwa itong Paskuhan sa kaakian na papaugmahon taman itong mga aking ito magkakaigwa man sinda ning party digdi sa City Hall, and ito pong natipon na mga kawatan ito ang ipapanao sa inyo. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Solina. Iyan ang katripunan kan sa tuya mga bareta sa Naga Ngunyan News. Ang aran kan City Events Protocol Public Information Office, ang aran man kan lokal na gobyerno kanaga Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nenny Diasis, kan sangguniang panlunsod kanaga asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team. Ini ang sendong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos masunod na sa tung aramon. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Solina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Maugmang lugar
is a fast-growing city. Yung urbanization natin mabilis. So, ang nagiging effect niyan is meron tayo ng urban heat island effect because wala na nga tayo, paubos na yung mga puno natin sa urban areas or sa built-up areas. We're having problems pagdating sa flooding. All of these problems, we were trying to address using conventional methods before. Yun na yung mga tree planting. Pero, yung nahalata kasi ng leadership natin ni Mayor Nelson Legacion is that every year, pare-parehong location lang yung nire-reforest natin and it's always inside the protected area of Monte Sarog. Yung mga tinatanim doon, they're not surviving. And worst of all, yung impact na mamimitigate sana niyan, hindi nakikinabang agad yung community kung saan meron mga tao. So, the decision was made na we need to plant more trees dito sa built-up areas. But the question was, limited yung space natin. We're having difficulty in identifying saan pwede ilagay and ano yung gagamitin natin na method para ma-maximize, ma-balance natin yung need na ma-maximize yung space and area for economic reasons and at the same time, makapagtanim tayo ng mga puno. Doon na tayo nagkaroon ng idea ng urban afforestation. So, yung kinoy ni Mayor na term is forests in our midst. Site that we identified and very ideal siya symbolically and at the same time practical purposes was our old landfill. Ang ginawa natin doon sa first site natin is we followed yung Miyawaki method. Nakipag-cooperate po kita sa mga organizations at insiring man sa mga neighborhood association and especially some developers. Tangari pong ipresentar sa Satuya na pagtarabangan na kaagan ng greening ang sarong open space. Arog po kayo niyong sa Villa Sorobelia. Ang easement po ay sarong mas dakulang opportunity para sa reforestation. Pag-develop kang embankment na yan, ay nadidepensahan palan personally ang sa indang property na day abuton kang pagtupag. Asin siring man, ma-retain duman sa area na to ang inaapod tang water retention. Ang karahayan kang pagkakaugan ng kahoy sa mga eskwelahan, arog sa Muya sa Kalawag Elementary School, nagdadagdag iniyoning presko. Lalo sa mga classrooms min, tatagang grabe ang enclosed bagang maray, dahil man kami air-conditioned room. Pero ang mga kahoy na nakapalibot sa Muya, nagdadagdag ng shade para sa mga aki, pagkarawat ninda, may limpoy manggirari pag nagahalat sa mga magurang. Nagtataoy ng presko sa mga kaakian. Para masabita na ang Satuya pong pagtatanom, bawat puunin kahoy na sa tong magigibo, the soonest possible time is something that will give us a defense or a resilient area in cases of climate change. Yan ang pinaka dapat na pong paghandaan. Hello po! Kumusta po kayo? Tulad ng maraming mga lokalidad, the COVID-19 pandemic and its resulting economic fallout caused every one of us substantial hardships. At yung hirap ng 2020 at 2021 ay maaaring naging mas malala pa siguro kung hindi naging maagap at nag-step up ng mga programa ang aming city government through our Metro Naga Public Employment Service Office. Here in Naga, we localized national programs gamit ang lokal na pondo para mas maraming magbenepisyo ng mga Nagenyo, katuwang ang ating private partners. Una sa aming listahan ay ang Naga City Community Employment Program which localized Doles Tupad na nagbigay ng short-term employment para sa aming mahigit na 7,000 na mga informal workers na pinaglaanan ng 25 million pesos na pondo ng lungsod. Para naman matulungan natin yung mga maliliit na negosyante at sila yung maging katuwang namin sa pagbalik ng sigla ng ating ekonomiya, the city allocated 10 million pesos para simulan ang Naga City Business Stimulus Program. Parang katulad ito ng Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso o P3 program ng DTI. Ang programang ito ay nagbigay tulong sa aming 157 micro and small enterprises na may 510 workers. Ang pangatlo ay para naman sa aming mga kabataan. Kung merong spesang dole, here in Naga, mayroon kaming SEFE or yung Summer Employment for Enrollment Program na nagbigay naman ng tulong sa 420 students to earn for 20 days. At ang ikaapat ay ang Naga City Tabang Tugang Program na nag-localize naman ng AKA program ng OWA that help displaced workers with startup capital to help them engage in home-based and online livelihood undertakings.
67 enterprises at 76 employees ang natulungan ng programang ito na may funding na 350,000 pesos. Our Metro Peso also understands the need for an online platform kaya bumuo sila ng Facebook page which hastened their online referrals reaching more than 670,000 individuals and gathering 23,000 followers. Katuwang ang private sector, our Metro Peso was able to realize programs such as tablets for kids of informal waste segregators covering 250 beneficiaries. Naglunsad rin sila ng Bike for Livelihood project covering 15 beneficiaries. At ito po ang kwento ng aming bayanihan para sa pagbibigay hanap buhay sa aming mamamayan. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Solina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa Tug-Aramon. Marina pagkaaga mga tugang, aldaw kitangon nga nin Sabado, petsa 8 kan bulan na Oktubre tong 2022 sa technical side na katuwang niya to Benjamin Calio Jr., siring man si Johnny Naidia III. Ako ang sa indong naging tagapagbareta, ako sinagbareta si RSR pala to, ako ang sa indong mga kaibanan, angon niya na pagkaaldaw, digdi sa programang sa tong Aramon Paulo de los Santos. Ngunya na aramon niya to mga tugang ang detalyes, kang napabareta kasubago digdi sa moratorium na pasar kan na lokal na gobyerno kan syudad Dinaga sa paagi kang sangguniang panglunsod. Ening moratorium na ini sa kantabay sa kauswagan program, iyon ay sarong socialized housing program kan lokal na gobyerno para sa mga nagenyo na nangangaiponing sa diring daga, sa diring harong. Alagad, sa ibong kang kagayonan kang programang ini, pigmarahay na gibuhon o ipautob ang moratorium. O so sabiyon, para mientras na pagpapundo o pagpauntok kay niyong pag-ako ning mga bagong aplikante, hulit labi sa 5,000 na ang nasa listahan kang Housing and Settlement Development Office na mga aplikantes para sa programang ini. And ang masaklap pa mga tugang, ang iba digdi haloy-haloy nang nagtalikod sa kinaban, asin ang iba 1993 to 1994 pa naging aplikante sa kudngunyan day pamaaraman kung tano taday pa sinda natatawanan kang siring na ayuda o regalo kana lokal na gobyerno para sa sainda. So ang marikay ni sigon ki Dr. Jesse Albios ang pamayokan na nga ni sa iyang committee ini yung Committee on Housing and Settlements sa sanggunian mapigmarahay na gibuhon ini moratorium na ini tanganing si mga dapat na halion, especially si mga di man naman makaklaim tagarada na baga halion na. And si mga iba pang mga nakalista duman sa Housing and Settlement Development Office bilang mga aplikantes kay ni programang ini, day naman maninigo na maging beneficiary sa kahaluyan na panahon na inutan pa ninda ang nasambitan ng opisina na magkaigwa o matawan sinda ning propiedad. Si iba nagralapigot naman, si iba baylak natawan man kang sa inda mga katuod, mga aki, etc. And si iba man yun na to di naman maninigo ta yun nga nito nagkagarada na tapos may mga propiedad na.
So ngunyan nasa proseso ini mga tugang kang cleansing kung maga sa PNP internal cleansing igwana ning cleansing digdi sa listahan na ini na naglalaom si Doc Jess. Kung nagaantabay ka Doc Jess, good morning, and siring man sa mga nagaantabay dyan sa Barangay Tabuco, good morning. Maging kabangaan lang o magbawas ning haros kabanga sa nasambitan ng numero ang mga personang nasa listahan kay niyong kantabay sa kauswagan program, socialized housing program kan lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga. And apwera pa kayan mga tugang ang kagayonan kay ni in kaso na mabakal na kan local government ini yung pigbabakal na 13 hectare na daga dyan sa Barangay Pakul, as in ining 2.3 hectare na lote dyan sa Barangay San Felipe. Sinda na mismo ang itong mga natada sa lista nag-cleansing baga na may natada. Sinda na itong mapaprioritize sa programa na maproseso sagkod na matawan sinda nindaga. Ining duwang loteng ini mga tugang na pigbabakal kan lokal na gobyerno, mga 2,000 beneficiaries ang manginginabang digdi sa tabang kang kantabay sa kauswagan program, socialized housing program kan lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga. Ayan ang mabalos ki Konsehal Jessie Albios sa iyang kooperasyon sa Nagangonyan News. Nakuanan niya to siya ni napahayag manangod digdi kan nakalihis na Martes. Alright, ang tamang oras 9:53 in the morning. Good morning kay JN Flor na nag-aantabay man dyan sa Barangay Tabuco, Syudad Dinaga. Siring man kiwawa kay Joshua dyan sa Barangay Balatas na sa mga pamilya pala niya dyan sa Balatas, yan pala siya digdi sa tuyang magayon-gayon na opisina na mamanihar ni Mr. Allen Riondanga, ang Department Head kang City Events Protocol and Public Information Office. Sa iba pa mga bareta mga tugang, iniubagang ayuda sa mga naapektaran kan demolisyon dyan sa Barangay Santa Cruz. Isa-is na pamilya. Sinda na itong mga nag-voluntary na mag-evacuar duman sa Santa Cruz Evacuation Center. Kung St. Peggibo, si Huring, State of the City address ni Mayor Son sa irarumkan sa iyang enot na termino. GC6 na pamilyang ini nakadamay duman sa demolition duman sa Fernandez compound, and then pigpromesahan ni Alcalde Nelson Negacion ning tolos na ayuda kung magkaigwa na baya ning available na relocation site, especially dyan sa Barangay Kararayan. Sinda itong marirefer. Good morning kay Konsehal Salvador del Castillo, siring man sa mga nagaantabay dyan sa Barangay Kararayan, si Kapitan Rodrigo Agravante kung nagaantabay, good morning. And Huwebes na hapon sa paikipaghampangan kay Mayor Son Legacion, ang mga nasabitan ng apektadong pamilya sa demolisyon, pigsabihan na igwanang nakatagama sa mga ini ning lote para liwat na maipatindog sa indang mga sadiring lugar, maitindog and maapod na nindang sadiring lugar asin na residensya. Kay basinda CSWDO Head Annabel Vargas asin HSDO Head Engineer Rolly Campillos, pig-assess na ang mga nasambitan ng pamilya para maproseso ang mga kaipuhan na dokumento asin na marikas na maidakit sa relocation site dyan sa Barangay Kararayan. Apwera pa kay ni, nagtaon naman ng kasuguan si Alcalde Nelson Legacion sa City Engineer's Office asin sa General Service Division na gibuhon na ang maninigong preparasyon duman sa nasambitan ng lugar kung saan na ire-relocate ang isa-is na pamilyang ini na ngunyan temporaryong nakadakit dyan sa Santa Cruz Event Center. Marurumduman daw na sa luwas kan na nasyon ang alkalde tolos ining nagsugo sa mga opisyales kan na city government na asisteran ang mga apektadong pamilya duman, na especially ini mga nag-volunteer na mag-evacuate na magpasiring duman sa evacuation center sa nasambitan ng barangay, makalis i-demolish ang sa indang mga harong sa nasambitan ng lugar. Ang oras 9:56 in the morning. Baka pwede na kitang magbeltada,
commercial, dawa dikit sa ng oras para sa iba pang mga detalles na kay puan padto karon. Mabueltada ang programa. Basta yung pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig sa pakano ni. Dahil na kami daw may tubig man igdi, baka kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaakit. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, baka lang para sa diri mi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di naman sila masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. Nagkakan sa kuyang pamilya. Salamat. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor Son Ligasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga gurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na nakula na tapos magayon pa, magiging child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Bultada kita sa programa na 59 minutes bakalihis ang alas 9 nin pagkaaga. Bueno, bago kita magpadagos, batiyong ko na muna pala nin good morning si Mr. Florencio Mongoso Jr., ang MNWD General Manager. Siya nitong nagsabi mga tugang, maugmang bareta ini para sa mga konsumidor kang MNWD, Metro Naga Water District, na makuyad kita. May alam bago pa lang kayo ni mga tugang imong na-receive ang sa indong lingkod ng impormasyon mayo dang tubig sa Barangay del Rosario. Anyway, ayo palan. Anyway, madugang ang mga taga Barangay del Rosario magdangog. Magkakaigwa ng dugang na 4 na pumping stations na matao ng kasimbagan sa pangangaipon ng supply ng tubig na pigsasabing nagkukulang sabi dangon yan mayo daning tubig dyan sa Barangay del Rosario. And siring man sa iba pang mga puwerang lugar, pero sa del Rosario man yung puwerang lugar. Anyway, bago matapos ang taon, susugmang ki Sir June, Florencio Mongoso Jr., nakatutokan sa iyang opisina sa pagpatapos kan San Felipe Pumping Station 2. And Pacol Pumping Station 5, Carolina Pumping Station 4, as in Kararayan Pumping Station 5. Iniyo ang mataong kasimbagan sa mga dugang pang problema sa tubig, digdi sa syudad din Naga. And iniyo base man duman sa iyang pahayag sa pakikipag-ulay niya ki Mr. Jason Nyola, ang pamayo kang Communications Operation Division kang City Events Protocol and Public Information Office. Padagos ang paghinguwa kan Water District sa pagtipid ninda itong tightening pigapod nindang itong tightening efforts yun. Tightening efforts na nga ning mabusbusan nin bastanteng pondo ang pigtatapos na istasyon nin tubig na piglalauman na makumpleto na, as in mailaog sa sistema kang MNWD sa first quarter kan taon 2023. Pigkakarkulong 15 sagkod 20 milyones pesos ang kabilogan na kaypuan kan MNWD
tanganing maipatapos ini yung apat na ini. Ang paglinaw, 15 sagkod 20 milyones pesos kada istasyon. Ano duman sa mga nasambitan ng pigtatapos ngunyan na taon bago ang first quarter kang 2023. And sa presente piglalauman na naaprubahan na kan MNWD Board of Directors si budget kan na Water District para sa taon 2023 na day papigsambit ni Monggoso huli naman sa nagpadagos na proseso. Kasugma mga tugang aldaw nim Biyernes nagkaigwa naman in final hearing ang Board of Directors kang MNWD tanganing mapa-aprubahan na ini yung budget ninda for 2023. And aramon niya to na mga updates kay ni aramon ta kung gurano and mapapasain ang pondo para sa 2023. Alagad ang pigihiling, saro sa mga pigihiling na paggagamitan kang pondo, pagpadugang manggiraray kan water stations, water pumping stations kang MNWD, lalo na sa pagpakumpleto kaining Almeda Pumping Station 2 and 3, siring man tigsaro na mga pumping station, nigdi sa banwaan kan Gainsa, Asin Magaraw, nasakop pa kan coverage area kang MNWD. Si mga nagaantabay pa lang dyan sa Karangkang itong pakalampas mo kaya dyan sa crossing dyan sa Nursery Road, dyan sa Barangay Carolina, ang luwas mo kaya yan Karangkang Magaraw. And good morning pala sa mga bisita dyan ni General Omar Buenafe sa iyang farm dyan sa Karangkang. Ini yung Our Lady of Lourdes. Kung di ako napapasala, Lourdes Farm. Oo. And sa mga nag-aantabay pala sa Facebook Live kang Naga Ngunyan News Facebook page, siring man sa Naga City Government Facebook page, batiyon ko naman ning good morning and magmang pagantabay sa Indo. Pasensya na sa itsura kan sa indong lingkod. Alagad maya na po kita maginibukayan. From Cubao, Quezon City, may nag-aantabay. Good morning. Sa mga taga-Naga dyan na nag-aantabay dyan sa Metro Manila, especially dyan sa mga sakop kan Quezon City, kang lalo na diyo sa Paranaque, konsenyaon dyan na mga nagenyo, papuling Naga, nag-aarabang kan sa mga biyahe. Ang tamang oras, ang 10:04 in the morning. Sa iba pang pag-uurulayan niya to, mapadapit manigdiyo sa napabaretang 9 persona, mga minor de edad, na rescue. Na rescue kang City Social Welfare and Development Office na sinda kayaon dyan nagtitinir dyan sa merkado publiko kang syudad, nagtitinda ning mga gulay. Iniyo bilang pag-ataman sa mga kaakian, asin pagkumple sa mga polisiya kan lokal na gobyerno na may kinaaraman sa kapakanan kan mga huben, padagos na pig-monitor ini. Di mga huben, padagos na pig-monitor asin pig-rescue kan City Social Welfare and Development Office. Ini mga minor de edad na iniyo sa tabang kang Market Enterprise and Promotions Office. 13 digdi mga kagabsan, 13 persona. Kompesto nin pira iniyo, anom na babayi, 7 kalalakihan. Yun. Sa 13 persona digdi, apat digdi, nasa tamang edad. Kaya pigpapuli na sa kanya-kanyang mga harong. Alagad tulo sa apat na ini, pig-rescue, may edad 18 anyos, sagkod 20 anyos, magikan pa sa banwaanin na libmanan. Matanganing maghanap ng trabaho, alagad na mayo ni madagosan digdi sa syudad, kaya susog man sa monitoring kang CSWDO, nagtuturog dyan sa itong inaapod na daungan kang lorry, ito bagang MV Divino Rostro asin na MV Peña Francia nagtuturog daduman ang saro duman Badus Hirakman. Alagad pigmarhay kana lokal na gobyerno na i-refer duman sa Municipal Social Welfare and Development Office kana Libmanan ining 3 personang ini. Si saro duman sa apat na nasa tamang edad,
taga-igualdad. Alagad mga tugang dayman makapuli, huli naman sa huma, kansaya makaiwal. Si CSWDO man, ang gigibo, nagipagtabangan duman ki Barangay Kapitan Antonio Galido, tanganing maprotehiran ining konstituente niya asin na maalalayan sa pagsumbong sa mga autoridad. Masakit na mga tugang kung naglilipot ang dalan kang sarong tao huli naman sa mga huma, kan mga kaiwal, siring man sa mga peligro na pwedeng maidara sa imo, siring man sa imong pamilya. And natada siyam, mga minor de edad. Ansaro digdi, taga kanaman, duman sa assessment, inot na assessment kang social worker, kang CSWDO, sabi da, taga Kalawag. Pero kang bag-abot si Ma'am Annabel Vargas, good morning kay Ma'am Annabel, kung nag-aantabay ka, duman na naaraman, at taga kanaman pala ning babayeng ini. Tano daw ta naghambog, tano daw ta tigtago pa si tunay na address. Ang sabi kay ni Madam Annabel, harabo mag-tirinir sa indang mga harong, harabo magproli, ta posibleng may problema sa indang harong, lalo na sa indang mga magurang, mga tugang, siguro igwaning something na nangyayari na kinakatakot nindang magpuli. Kaya ang kang time na sinda na rescue dyan, nagpapabakal ng gulay dyan sa merkado publiko. And hirak kayo ni mga tugang, ining mga ini halos day na mahanap kan sa indang mga naghahadit na magurang. Kaya pigmarhay, si Siyam na, o si Sarong taga Kanaman, may refer man duman sa Municipal Social Welfare Development Office ninda, and siring man si Saro Digding aking lalaki, taga Marupit Kamaligan, matig refer naman duman sa Banwaan kang Kamaligan. Sinatada si Pito, kumpwesto nin tulong babayi, asin na 4 na lalaki, kustodiya kang lokal na gobyerno. Ading tulong babaying ini, dyan sa women's home, second floor taas lang yan kang opisina kang Bantay Pamilya Program. And ini yung man 4 na lalaki duman sa children's home, sa Barangay Pakol. Ang gigibuon kay ni kang CSWDO, ipapadagos an assessment process sa inda, mantang pingigibuto, iimpormaran an sa inda mga magurang, dudumanan sa harong, iimpormaran ang mga magurang an na presenteng kamugtakan kan sa inda mga aki. Dumanaman gigibuon ng agreement, especially pag ang mga aking ini nagkaklase, magibuning nga agreement manungod sa indang release. And yan ang latest digdiyo sa mga pig-rescue mga kaakian. And kang sarong aldaw palan, sarong 13 anyos na lalaki, susugman duman sa Naga City Police Office, may na-rescue na naman na sarong aki 13 anyos, pigtutubudan, saro siya duman sa 8 mga minor de edad, na nanaksak dyan sa may Peña Francia Shrine. And nadakop ini, and then turnover man sa tuyang mga nanunungdan. Ang tamang oras, 10 in the morning, padagos-dagos kita sa satuyang programa. Sa presente, pigkakarkulong 20 minor de edad na babae ang napiga ataman kan lokal na gobyerno sa women's home. Mantang 21 na mga lalaki ang nasa kustodiya kan Naga City Children's Home, dahil pakabali digdi ang mga bagong rescue kan CSWDO. And sa iba pang dugang na mga pag-uulayan niya to, si mga may concerns palan sa saindang mga lunadan, mga natikitan, mga may problema o may reklamo sa tinampok ang syudad, kinababalian ka mga lunadan, ang Traffic Management Division kan Public Safety Office, yaw na po sa Plaza Quezon. Di na po nindo kaypuan magpasiring padigdi sa City Hall, tanganay magreklamo, diyan na lang po kamo sa Plaza Quezon. Sa objetong mas maparani sa publiko asin na madaling ma-access ang opisina kan Traffic Management Division kang nasambitan ng opisina, PSO, piglipat na ini sa Plaza Quezon. Iyon niyo ang pig-anunsyar ni PSO Director Rene Gumba sa weekly media briefing kay ni kan Miyerkules kung saan ang gabos na concern sa traffic. Kabali na ang apprehension kan mga traffic violations o violators,
lost and found na pig to turn over kan mga chopper ni mga public utility vehicles, asin iba pa, dumana po kamo sa Plaza Quezon. Nakalokar lang po yan dyan, pigbabanga kang barangay Dinaga, asin barangay Santa Cruz, if I am not mistaken. Isi kayo nito mga tugang nagpapadagos pang pag-urulay sa problema sa border kang mga barangay. Good luck kay Councilor Kapitan Corazon Peñaflor, ano po, and nanggad masolusyonan na po ining halin ng problema kang Syudad Dinaga. And naglalaom po ang opisyal si Rene Gumba na sa paagi kang paglipat kang Traffic Management Division Office dyan sa nasambitan ng plaza, mas ma-improve ang epektibong serbisyo na pigtatao sa publiko kan PSO Traffic Division, katakod kan na pagmantenir kan na marahay na bulos in trapiko, orog na ang safety kan lambang road users, motorista, and then mapatanos man na mas mapatanos pa ang pagpasunod kan mga ordinansa kan mga polisiya kan lokal na gobyerno sa tinampo. Mientras tanto sa datos kan mga vehicular accident o road crash incident sa laog kan syudad, halangkaw nag-abot sa 1,032 na aksidente sa tinampo na nai-report sa Communications and Emergency Services Division kan PSO kan 2021. Sa numerong ini 1,032 na persona na aksidente, 450 digdi uninjured, as in 582 aksidente na na-damage ang properties. As in mayo man na report na injuries, alagad ini halangkaw paman giraray, baka bakong reported na injuries o baka nagadan, alagad ini halangkaw pa, and mamutwindang mapababa sa paagi kan tamang pag-edukar, as in pag-informar sa mga driver o road users na magsunod sa ley sa trapiko, sa mga polisiya kan lokal na gobyerno, siring man sa polisiya na pigpapautob kan national government sa paagi kang LTO. Ang tamang oras 10:14 in the morning. Sa iba pang bareta na sa tuyang pag-uurlayan, ini yung Forest and Armids program mga tugang, kasubagos sa commercial, pag-commercial ni na Kuya John sa kanina Kuya Johnny, si Engineer Dan Seya, nagsabi duman, makipag-coordinar sa local government, si mga tao na, mensahe na ito, para to sa mga persona, mga grupo, mga organisasyon, na maut magtanom ng kahoy sa Syudad Dinaga. Ang gigibon nindo mga tugang, magpasiring kamo sa Mayor's Office, or dyan sa City Environment and Natural Resources Office, tangani nga makipag-coordinar po sa inyong activity tree planting. Di po mang problema sa supply ka nga mga sapling ning kahoy, bastante po kita kayan dyan sa Naga City Nursery. Manlain-lain na klase po, may indigenous trees, may fruit-bearing trees. Kamo na po ang bahala mag-ulay. Ngunya na taon mga tugang, target kang FOM, kang Forest in Our Midst program na itanom. Ini yung dugang na 8,000 na kahoy bago makalihis o bago maglihis ang 2022. Sa presente, from January 1 to September 30, nasa 9,000 na ang naitanom kang programa. Kaya nagpakol na sa 33,000 na mga puning kahoy ang naitanom kang programa poon lang kan 2019, kung kasuarin iniyo inot na pig lunsar kan lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga sa paagi kang alkalde na si Mayor Nelson Legacion na pirming busy asin mahigoson. Ang tamang oras 10:16 in the morning. Ang multi-purpose evacuation na center pala dyan sa Barangay Balatas sa Syudad Dinaga, particularly digdi sa parte kang Balatas New Development Area, kalabaan kang Naga City Science High School and Balatas Access Road. Madali nang matapos. Ini multi-million na project ini kang Philippine Amusement and Gaming Corporation
pigdonar sa lokal na gobyerno. Tanganing madugangan lamang ang sa tuyang mga evacuation centers just in case na mangyari ang mga kalamidad, arog kan kasulo, arog kan bagyo, and na may darang pagbaha. Kung minsan si iba pa, arog kayo, kung may mga na-demolish baga na naman, dahil sa pag-claim mga may kagsadiri kan daga, pwede na isinda magdagos dyan for a while. Mantang tigigibuhan ng aksyon kan lokal na gobyerno kang syudad din Naga. Ang tamang oras po, 10:17 in the morning. Mabeltada po ang programa, makaliis po ang nagkapirang commercials. Kay Mayor sa niligasyon po, dako lang pong pasalamat may tigdi sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo, tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan. Ini arog kayan, kung nahilig ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali. Saka maayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siyang paginabang, kasi gari lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, arog kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali akong nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani sa kasarupan ngunyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusin ng basketballan, okay na. Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa Habang. Pasalamat po kami daw para paano, nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan may sadit, tapos malabo yun pag mauran, hanggang digdi po sa laog. Grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga may kasulo digdi, hindi nakalaog ang bumbero, kaya natupok si sarong buong harong digdi. Duman po nga ni sa Agihan, masakiton maka digdi yun, rikudo sadit. Tapos po unyan, sa hirak ning mahal na Diyos, sa tabang po kang gobyerno, napakarayan sa muyang ini yung tinampod, naparani na po lalo, hindi na kami nag-aagi. Mahiwas na, madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig, ma-deliver gasol, pasil na po para sa inda. Maugmo po, halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami, dahil na malaboy. Dako lang pasasalamat ni po kay Mayor Legasyon, saka po sa ginhawang naging nyo po, lalong-lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Mga tugang, uyan na ang programang Satong Arabon. 10:20 in the morning, ang tamang oras. Padagos-dagos kita sa satuyang pagbareta, paabot kan mga impormasyon, mga anunsyo, gikan sa lokal na gobyerno kan syudad din Naga para sa mga Nagenyo, and sharing man sa mga namamanuaan gikan sa luwas kang syudad na nagpapasiring digdi sa Naga para magproseso kan sa indang mga papel, magbakal din kung ano-ano na kakaipuanon kan sa indang mga pamilya, mga katuod sa mga event asin araw-araw daw na buhay. And maut ko palan mga tugang na ipagirumdom na ang pamasahe kan Trimobile, igwa na po ning pagbabago duman sa nasambitan ng bagay. Ang susog sa paluwas na matrix kang City Events Protocol and Public Information Office sa paagi ni Sir Allen Allen Riondanga, ang department head kang nasambitan ng opisina, nagbaba na po sa 13 pesos. 13 pesos ang regular fare kay niyong Trimobile sa syudad din Naga. Dating 15 pesos, inibong 15, huli naman sa naging limitasyon sa numero ka mga sa numero ka na sa indang mga pampasahero huli naman sa epekto kang pandemya. Ngunyan, medyo duman sa ayun 13 pesos na po ang bagong rate. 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 13 pesos na po ang
And iniman sosog sa Ordinance number 2022-021, ordinansang nagpe-prescribe kang reduction po kang fares kang pamasahe sa public utility vehicle sa syudad din Naga. Pigre-revise ining City Ordinance number 2022-031 na pigpadrinuhan ni Konsehal Joselito del Rosario ang pamayo kang Committee on Transport. Kundi ako napapasala, siya pa ang yaon sa Committee on Transport. Tama ba? I don't know. Arat yan, maaraman niya to iyan. And po iradigdi sa pag-adjust kang regular fare, ano ang passenger capacity kada unit ng Trimobile? Nagsakat na sa 4. Dati tulungon yan 4. Sa Trimobile, kung it's either regular franchise ka or special franchise na Trimobile, 4 na pasahero. Sa e-trikes as in taxicles, ini yung mala Vietnam, mga mala Thailand na tricycle niya to, taxicyle, 4 na passengers. Duwaman sa padyak. And nagtitinirman sa 10 pesos ang regular fare kang padyak. Alagads, para sa mga estudyante, para sa mga persons with disabilities o PWD, para sa senior citizen, and para sa solo parents, igwaning 10 pesos, ang fare, sa pamasahe. Diskwentado na po yan, ng 20%. And 8 pesos man pag sa padyak, sa mga estudyante, mga PWD, senior citizens, and solo parents. And ang gwapo inining penalidad para sa mga mabalgar kay ning ordinansang ini, 2,000 pesos sa first offense, 3,500 pesos sa second offense, and third offense, and subsequent offense, 5,000 pesos. Para man sa mga mamot magreklamo, igwang pigpaluwas ang Public Safety Office ng hotlines. 0908-885-3000. Otron ko, 0908-885-3000. And igwaman po ng 0963 220-9700. Otronta po, 0963-220-9700. Igwa pa pong ikatulong numero na contact number na pigpaluwas po ang Public Safety Office hotlines. 0908-525-3000. Otronta, 0908-525-3000. Yan po ang mga hotlines. Ini pong fare reduction pong iniyo ang pigpaluwas nasusog sa ordinansa. Pirbado po ni Public Safety Officer Rene Gumba, Vice Mayor Cecilia Veloz de Aces, siring man ni Alcalde Nelson Legacion. Ini yung impormasyon na ini hali po sa Naga City Trimobile Task Force, Public Safety Office, siring man sa City Events Protocol, and Public Information Office. Yan po ang mga pagbabago na kaipuan po niya itong magirumduman na baritaan niya itong mga tugang, igwakit na mga naresibing mga reklamo na igwa mang giraray mga Trimobile driver na nagsisigiling 15 pesos. Isumong na lang po nindo duman sa mga hotlines na nasambitan po kan sa inyong lingkod. Alagad po may paglinaw po kita. Ining 13 pesos na iniyo na regular fare tapos 10 pesos man, ay as in 10 pesos para sa mga discounted na persona, epektibo po niyo sa pag ang biyahe po nindo, dahil po malampas sa first 3 kilometers. Pag lampas naman, kung harayoon naman po sa indong destination, grabe naman yan mga tugang. Dardagdagi man. Lalo na pag lampas na sa 3 kilometers. Arog kaya na mabiyahe ka matanga dahil sa nag-gimmick ka pa after trabaho, nag-uli ka pa sa
Barangay Panikwason, that's 15 kilometers from the center of Naga. Grabe naman niya kung 13 pesos pa ang ibabayad mo. Irereklamo mo pa. 'Di ba? Kuyan man baga, maging generous man kita. And especially pag ang sa tuyang biyahe, dahil man lampaso ng maray sa 3 kilometers, lalo na kang arog kaya na halimbawa Panikwason na rayuon 15 kilometros gikan dyan sa kasentruan kan syudad din Naga. Iyan ang sa tuyang anunsyo, ang dapat na magirumduman kan sa tuyang mga katugangan na nagaantabay gunya na pagkaaga. Ki Barangay Captain na Weweng Rebmalos, nagaantabay dyan sa Barangay Concepcion Pequeña, si Rimansayma Constituentes na nagaantabay dyan sa nasambitan ng barangay. Good morning. Mantang Oktubre pa, magpreparar na po kita maglinig-linig dyan sa Campo Santo. Tanganing pag-abot po kang Nobyembre, in kaso na itugot na po itong pagbisita, pagruso sa mga Campo Santo, ready na kita. Si mga habo man na magkisuksukan dyan, amay-amay na po ang sa indong pagbisita, as in pagtirik ng kandila dyan sa indong mga nagtalikod na sa kinaba na mga namumutan sa buhay. Sa iba pang sa tuyang tutukaron, mga bareta, ini palang ngirit Bicol, mga tugang napigibo tulong aldaw pon kang Webes, bako nga ning Webes alatlaws 75765 Martes Martes pigibo alagad tiglinaw ni Dr. Amoranto na si mga dayman na akomodaran pwedeng magbalik ba na oras or depende sa pigatalaan na schedule. Yun na, luway-luway na po kita magpaaram, inabot na po kita kang oras, kadakol pa po kitang sasabihon, alagad na limitadong marayan sa tuyang oras. Sa technical side, si Benjamin Calio Jr., si Ringman, si Janine Dia III, nakatuwang po sa technical side kasi na ako po ang sa indong nakaiba po ngunyan na Paulo de los Santos, sa ngaran po kang ANN News Team, mabalos po sa pag-antabay sugkod sa sunod na Sabado. Mabalos po. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.